Good morning guys. Good morning. Konti lang ang huli. Manggandawi. Di bale may pangulam naman. Pusit, adobo. Yan. Sarap. Yummy yummy. Yummy yummy. Yan. Umaga na. Magdamag yung ibang mga ilawan. Magdamag. Liwanag na guys. Pauwi na. Uwi. Aga na. Ula pusit, adobong pusit. Rako uli ganun daw guys. Yan, uwi na. Ikid ala, ikid na kay buntag na. Tayo uwi na. Mga dulo. Harap.